أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ile hayat hikayesinden bahsediyorduk. Geçen hafta yiyeceklerin mucizesinden bahsetmiştim. Ayrıca hurmalara da bereket verildiğinden bahsediliyor. Bildirildiğine göre birkaç hurma hendeyi kazanlar tarafından yenildi. Bunun hikayesi şöyledir. Hazreti Beşir bin Saad'ın kızı bahsediyor ve şöyle diyor. Annem Amra bin Trevaha elbiseme birkaç hurma koydu ve bunu babana götür. Bu sizin sabah yiyeceğinizdir dedi. O da amcana versin. Bu hurmaları kendim aldım ve babama götürdüm. Onun Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından geçerken o bana seslendi. Kız elinde ne var dedi. Ey Allah Teala'nın Resulü, bunları bana annem verdi. Bunlar hurmadır ve babama götüreceğim. Annem bunları Beşir bin Saad babama ve amcam Abdullah bin Ravaha için verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları bana ver dedi. Ben de onları Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in eline verdim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları bir kumaşa koydu ve bunun üzerine de başka bir kumaşla örttü. Başka birisine herkesi çağır dedi. Gelip de yesinler. Böylece bütün hendeyi kazanları çağırdılar ve herkes ondan yemeye başladı. Bu hurmaları herkes yedi ve herkes tatmin oldu. Esasen bu hurmalar o kumaşın yanından taşıp yere düşüyordu. Yine yemeğin bereketiyle ilgili olarak başka bir olay var. Ebadullah Ebi Murda'nın bildirdiğine göre Ümmü Amir Aşeliye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir tabak gönderdi. Bunun içinde heys denilen bir yiyecek vardı. Heys hurmadan, peynirden ve yağdan yapılmış bir yiyecekti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi Ümmü Seleme ile beraber çadırında idi. Ümmü Seleme kendi ihtiyacına göre bundan yedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tabağı alarak dışarıya çıktı ve bir duyuru yaptı. Herkes gelip hendeye kazanların hepsi geldiler ve bundan yediler. Ve herkes bundan tatmin olmuştu ve sanki o yiyeceğe hiç dokunulmamış gibiydi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam salik ile ilgili olarak şöyle diyor. Kişi Allah-u Teala'ya öyle yaklaşmaktadır ki adeta ateş demiri yaktığı gibi ve bu alev demiri kapatır ve artık o demir görülmez olur. Lika ile ilgili olarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. O lika ve salihi açıklar. Lika durumunda kişi yücelerek Allah-u Teala'ya ulaştığında o öyle bir davranışta bulunur ki bu insanoğlunun gücünün ötesindedir. Ve orada ilahi bir renk vardır. Bedir Savaşı'nda bütün peygamberlerin efendisi olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere bir avuç küçük taş parçacıkları fırlatmıştı. Orada öyle bir dua yoktu. Orada ilahi bir renk vardı. Ve orada
karşı güç o kadar etkilenmişti ki bu atılan taşlardan onların gözleri çok etkilenmiş ve ne yapacaklarını bilemeden sağa sola kaçışmaya başlamışlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi manevi gücünü ortaya koymuştu. Yoksa bu herhangi bir duanın neticesinde değildi. Bazen o parmağını suyun içine daldırır ve bu suyu birçok misli çoğaltırdı. Bütün develer, bütün atlar, bütün hayvanlar, bütün ordu bundan içerdi. Bunun sonucu orada su asla bitmezdi. Bazı nedenlerle elini birkaç ekmeğin üzerine koyar ve o ekmekler bir ordunun açlığını giderirdi. Bazen de çok az miktardaki sütü kendi dudaklarıyla nimetlendirirdi. Ve bütün herkes bu sütten içer ve karınlarını doyururdu. Bazı durumlarda o tükürüğünü acı olan kuyuya gönderir ve o tatlı bir su haline gelirdi. Bazen çok ağır şekilde yaralanan kişileri elini o yaranın üzerine koyarak onları tedavi ederdi. Bazen de savaşta yaralanan ve bebekleri göz çukurundan dışarıya fırlayanları kendi elleriyle o gözleri yerine koyar ve onları tedavi ederdi. Daha birçok şeyleri o kendi manevi gücüyle yerine getirmiş, tedavi etmiş ve bunun arkasında manevi bir destek vardı. Hendek'in kazılması döneminde müşrikler de oradaydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in işine gevşeklik gösteriyorlardı. Onlar birazcık iş yapıyorlar ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istemeden işi bırakıp evlerine gidiyorlardı. Halbuki Müslümanlar herhangi bir şeye ihtiyaçları olduğu zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelir, ondan izin isterler ve ondan sonra oradan ayrılırlar ve tekrar işleri bitince geri dönerlerdi. Bu müminlerin durumuydu ama münafıklar daha başka davranırlardı. Müminler izin alarak giderler, müşrikler ise izin almadan giderlerdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in savaşı hazırlığı da burada anlatılmıştır. Söylendiğine göre Ebu Sufyan'ın gelmesinden 3 gün önce hendekler kazılmıştı. Çocuklar ve gençler hendeğin kazılmasında çalışıyorlardı ve daha sonra onlar kadınların kaldığı kaleleri korumak için oralara gönderilmişlerdi. 15 yaşında olanlara istedikleri takdirde orada kalabilirlerdi. Fakat istemiyorlarsa kaleye gidebilirlerdi. Savaşa katılmak için izin verilenler arasında Hazreti Abdullah bin Ömer, Hazreti Zeyd bin Sabit, Hazreti Ebu Said Kudri ve Barab bulunuyordu bu gençler arasında. İbni Hişam'ın bildirdiğine göre Medine'deki vali İbni Maktum idi. Onlar Sala Dağı'nın yakınında kamp kurdular. Sala Dağı Medine'nin kuzeyinde ve Peygamber Camisi'ne 500 metre uzaklıktaydı. Bu dağı arkalarına aldılar ve Hendek ön taraflarındaydılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve ordusu da oradaydı. Onun için deriden yapılmış bir çadır kuruldu. Zeyd bin Harisa muhacirin bayrağını, Sa'd bin Ubada da Ensar'ın bayrağını taşıyordu. Müslümanların sayısıyla ilgili olarak çok değişik rakamlar verilmektedir. Tarihçiler arasında bir anlaşmazlık vardır. Bazılarına göre ancak 900 Müslüman vardı. Bazılarına göre 700, başkalarına göre 2000, diğerleri de 3000 kadar orada Müslüman vardı demekteydiler. Müslümanların farklı zamanlarda farklı sayıları bulunmaktaydı. Tarihçiler burada çok zorluk çekmişlerdi. Onlar bazen bir olaya daha önem verirler, bazen de diğerlerini kabul etmezlerdi.
Hz. Müslim Maud, Ahmediye cemaatinin ikinci halifesi, hikmet ile karar vermiş ve bütün söylenen bu rakamlar hepsi birbiriyle uyum içerisindedir demişti. Tarihçiler bazıları bunlar 3000, bazıları 900, bazıları 12.000, bazıları değişik rakamlar vermişlerdi. Tarihçiler bu değişiklikleri hiçbir zaman düzeltememişlerdir. Gerçek şudur, bütün bu üç değişik rakamlar esas olarak doğrudur. Uhud Savaşı'nda münafıklar terk edince ordu sadece 700 kişi kalmıştı. Ahzab yani Hendek Savaşı sadece 2 yıl sonra gerçekleşmişti. O dönemde hiçbir kabile İslamiyet'i kabul ederek Medine'ye girmemişti. Onun için 700 kişinin hemen 3000 kişi olması mümkün değildi. 700 kişinin dışarıdan hiç kimsenin katılmamasıyla 3000 kişiye çıkması mümkün değildi. 2 yıl sonra yapılan savaşta İslamiyet ilerleme gösteriyordu fakat Uhud Savaşı'ndaki sayılar gittikçe artıyordu. Onun için bu yapılan analizler doğru idi. Hendek Savaşı'nda savaşan Müslümanların sayısı 1200'dü. Bazıları 700, bazıları 3000 diyordu. Niçin rakamlar bu kadar değişikti? Çünkü bu verilen rakamlar farklı dönemlerde ve farklı şartlarda verilmişti. Hendek Savaşı'nda daha düşmanlar Medine'ye henüz ulaşmamışlardı. Onlar, Müslümanlar hendek kazmakla meşguldüler. Orada bu hendek kazmaya çocuklar da yardım ediyordu. Hatta kadınlar bile oradaydı. Orada hendek kazıldığı sürece Müslümanların sayısı 3000 civarında olmalıydı. Buna çocuklar ve kadın sahabeler de dahil edilmişti. O kadınlara ilave görevler verilmiş olmalıdır. Bu benim fikrim değildir diyor. Müslim Maud, bu benim fikrim değildir fakat tarih benim bu görüşümü desteklemektedir. Hendek kazma zamanı geldiğinde bütün çocuklar, yaşlılar, erkekler, kadınlar hepsi bir araya gelmişlerdi. Onlar bu hendeğin kazılmasında hep yardım ettiler. Düşmanlar gelince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu gençleri 15 yaşında olan gençleri kaleye gönderdi kadınların korunması için. Hendek'in kazılması döneminde Müslümanların sayısı yüksekti. Fakat savaş esnasında henüz olgunluk çağına gelmeyen gençleri geri gönderdiler. Bu 3000 kişilik ordu Hendek'in kazılması dönemindeydi. Bunlara genç delikanlılar, gençler de dahil edilmişti. Diğer savaşları da analize ettiğimizde orada da kadınlar bulunmaktaydı. 1200 rakamı savaş başladığı zamanla ilgiliydi. Üçüncü konu 700 kişiden bahsediliyor ki o da doğrudur. Biz 3000 askerin 1200'e indirilmesini ve hatta 700'e indirilmesini kabul edebilir miyiz? İbn-i Hishak çok otoriter bir tarihçi idi. İbn-i Hasım çok büyük bir bilgin idi. O da bu rakamları desteklemektedir. Bundan şüphelenmemek gerekir ve bunlar da doğrudur. Ve tarihi analize ettiğimizde öğrendiğimiz şüphemiz olmamalıdır. Savaş esnasında Beni Kureyza müşrik ordusuyla beraber birleştiler. Böylece Medine'ye ansızın saldırmak istediler. Ve böylece Müslümanları tamamen ortadan kaldırmak istediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin korunmasının çok ölümcül olduğunu düşündü. Beni Kureyze'nin bulunduğu tarafta oranın savunması gerekiyordu. O bölge savunmasızdı ve onun için belki Beni Kureyze oradan atak bir saldırıya geçebilirdi. Tarihten öğrendiğimiz gibi
Beni Kureyze'nin niyeti açığa çıktığında, o hainliği öğrenilince kadınlar Beni Kureyze'nin kalesinin tarafındaydılar. Ve orası korunmasız hale gelmişti ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in o bölgeyi, o kanadın korunması gerektiğini kesin olarak söylüyordu. O Müslüman orduyu ikiye böldü ve bir bölümünü kadınların korunması için görevlendirdi. Bunlardan masallama ya 200 asker ve belli bir pozisyon, Zeyd bin Harisa'ya da 300 asker ve yine belli bir pozisyona onları yerleştirdi. Böylece artık kadınlar emniyette idiler. İbni İshak'ın söylediği 700 kişilik asker böylece düzeltilmiş oldu. 1200'lük asker arasından 500 asker kadınların korunması için görevlendirilmişti. İki ayrı yerde. Bunun anlamı 1200 kişilik ordudan 500 kişiyi çıkartırsak geriye 700 kalır. Ve böylece tarihçilerin içine düştükleri güçlükler de bu şekilde çözümlenmiş olmaktadır. Müşriklerin Medine'ye gelmesiyle ilgili olarak da Ebu Süfyan'ın gözetiminde diğer kabileler de Medine'ye gelmişlerdi. Onlar Medine'nin yakınında kamp kurdular. Hz. Mirza Beşir Ahmet bu olayı şöyle anlatır. Hemen hemen 20 gün başkalarına göre 6 gün gece gündüz çalışarak bu hendek tamamlanmış oldu. Sahabeler bu çok ağır işten dolayı artık neredeyse canları çıkmıştı yorgunluktan. Bu iş tamamlanır tamamlanmaz Arabistan'ın putperestleri Medine'nin ufuğunda göründüler. Fakat hendeğin kazıldığını görünce çok etkilendiler ve geri döndüler. Ebu Süfyan Uhud Dağı'na doğru harekete geçti. Bu sessiz kalan yerde Medine'ye saldırmayı planladı. Böylece şehre saldırmak için çok uygun bir zamandı. Fakat o sarılmıştı. Dağ arkalarındaydı ve önünde de hendek kazılmıştı. Kafirler oraya varınca hayrete düştüler. Esasen mecburen açık alanda kamp kurdular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların geldiğini haber alınca 3000 kişilik orduyla Medine'den yola çıktı. Kendilerini Medine ile Hendek'in arasında pozisyona soktular ki Sala Dağı onların arkasındaydı. Hendek orada çok geniş değildi. Bazen çok iyi at binicileri veya deve binicileri oradan geçebilir ve Medine'ye gidebilirlerdi. Engel olarak sadece evler, kayalar ve ağaçlar bulunmaktaydı orada. O bölgenin de emniyete alınması gerekiyordu. Düşman buralardan küçük gruplar olarak geçip Medine'ye saldırabilirlerdi. Bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem askerleri değişik bölümlere böldü ve onları değişik yerlere yerleştirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu onlara verilen pozisyonların hiçbir zaman terk edilmemesi gerektiğini onlara tembihledi. Müşrikler hendeğin kazılıp orada onlara saldırmak için mani olmalarından dolayı orada savaşamayacaklarını anladılar ve Medine'yi abluka altına aldılar. Ve o hendeğin zayıf tarafını araştırmaya başladılar. Müşrikler hendeği geçemeyeceklerini anlayınca başka planlara giriştiler. Müşrikler Medine'yi abluka altına aldılar fakat hiçbir zaman bu hendekleri aşamadılar. Böylece planladıkları saldırıyı da gerçekleştiremediler. Bunun üzerine Ebu Süfyan, Beni Nazır'ın lideri Ebu bin Akdam başka bir plan yapmaya kararlaştırdılar.
Onlar Medine'de bulunan Yahudileri kışkırtarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le yaptıkları anlaşmayı bozmalarını istediler. Ve böylece onlarla birleşmeyi istediler. Bu yolla Müslümanlara saldırabileceklerdi. Bu çok tehlikeli bir plandı ve Ubey bin Akdam, Ka'b bin Asad'la karşılaştı. Ka'b önemli olan kişinin geldiğini duydu ve kalenin kapısını kapattı. Ona kaleye girmesini istedi fakat Ka'b bunu reddetti. Ona bağırarak Ka'b kapıyı aç, beni dinle dedi. Sen ne olduğu bilinmez bir adamsın. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le bir anlaşma yaptım. Bu bozulamaz, bu anlaşma çözülemez. Ben Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem daima dosdoğru buldum ve onun sözleşmesine saygı göstermemiz lazım. Daha önce bunu söylemişti. Şimdi ne yaptığına bakınız. Tekrar o kapıyı aç, seninle bir şey tartışacağım dedi. Ka'b, Allah-u Teala'ya yemin ederim ki kapıyı açmayacağım dedi. Birçok konuşmadan sonra sonunda Ka'b kapıyı açtı. Süheyl, ey Ka'b dinle beni dedi. Ben buraya saygı ile geldim ve birçok öneriyle geldim. Bütün Mekke'nin liderlerini sana getirdim buraya. O ayrıca bütün Medine'nin etrafında bulunan bu liderleri oraya ablukaya alınan, şehri ablukaya alanların özelliklerinden ve niteliklerinden bahsetti. Biz buradan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i ve onun takipçilerini yok etmeden, ortadan kaldırmadan biz buradan ayrılmayacağız dedi. Bu hendek açılmamış olsaydı biz başarılı olacaktık. Beni Kureyze'nin lideri böyle bile olsa bu sözleşmeyi bozamazsınız dedi. Sen bana öyle bir aşağılama getirdin ki içinde ne bir su var bu bulutun, sadece gök gürültüsü ve şimşek var. Ey hay, beni bırak, olduğum gibi bırak. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e daima sözlerine bağlı kaldığını ve her verdiği sözü tuttuğunu, yerine getirdiğini buldum. O gerçektir ve verdiği sözü yerine getirendir. O hiçbir zaman bize müdahale etmemiştir. Biz inancımıza göre ibadetimizi yapmaktayız. O çok büyük ve çok saygın bir bizim komşumuzdur. Lütfen geri dönün. O Ka'b'ı ikna etmeye çalışıyordu. Ve Beni Kaynuka yüz yüze geldiği problemlerden bahsediyordu. Bütün bu zorluklar Müslümanlardan dolayıdır başımıza gelenler. Sonuç olarak da Ka'b'ı tatmin etti, ikna etti. Onun isyankar davranışı Huyeyya öne çıktı. Eğer senin teklifini dinlersem ve Kureyş ve Etvan dönerse ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmezse o zaman durumumuz ne olacak? Huy, sen merak etme. Ben seninle beraber kaleye geleceğim ve hangi zorluğun varsa ben de onunla yüz yüze geleceğim. Bütün bunların sonucu Ka'b sözleşmeyi bozdu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ka'b gitti ve Amir bin Söda ona tavsiye ederek bu konuda onu uyardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le çok güçlü bir sözleşme yaptınız. Eğer onu desteklemek istemiyorsanız onu ve düşmanlarını bırak ve düşman güçlerle birleş. Fakat o hiç bunları dinlemedi. Bunu söyleyince Beni Kureyze'den bazıları, Musevilerden bazıları dindar olanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gittiler ve İslamiyet'i kabul ettiler. Hazreti Ömer bin Hattab Beni Kureyze'nin sözleşmesini bozduğunu öğrendi ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haber verdi. Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubada her ikisi de lider idi ve onlar gönderildiler. Abdullah bin Rawaha ve Fuat bin Cüveyr, Abdullah bin Rawaha ve
Huat bin Cever de beraberce gönderildi. Başka bir söylentiye göre Said bin Üzeyir de onlarla beraber gönderildi. Siz gidin, bakın bakalım bu aldığımız haber doğru mudur? Eğer bu haber doğru ise onu herkese aşikar etmeyin ve bana bir gösterge ile onu haber verin. Böylece bu haberin doğru olduğunu anlarız. Ve eğer onlar hala sözleşmelerine bağlı kalmışlarsa o zaman bunu açıkça duyurun. Delege Beni Kureyza'ya gitti ve Kaab ve yandaşlarıyla konuştu. Kaab'a karşı gelindi. Sen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le sözleşme yaptın. O çok gururlu olarak hangi peygamber? Ben kimseyle öyle bir sözleşme yapmadım dedi. Ben bu sözleşmeyi ayakkabının bağı gibi koparttım. Yine bu iki grup arasında çok sert konuşmalar geçti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gönderdiği delege geri geldi ve ona gösterge ile bu sözleşmenin bozulduğunu haber verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleşmenin bozulduğunu anlayınca sessiz kaldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sonra Müslümanlara, ey Müslümanlar, Allah-u Teala'nın yardımından dolayı mutlu olun. Ben inanıyorum ki zaman gelecek, Allah-u Teala'nın evini tavaf edeceğim ve onun anahtarı benim elimde olacak. Sezar ve Hisro da tahrip olacaklar. Onların mal varlığı, zenginliği Allah-u Teala'nın yolunda harcanacak. Hz. Mirza Beşir Ahmet, Beni Kureyze'nin hainliğiyle ilgili olarak Ebu Sufyan, Musevi Beni Nazır'ın lideri Huyey bin Aktar ona Beni Kureyza'nın kalesine git, gecenin karanlığında liderin yardımıyla Beni Kureyza'yı getirin. Kaab bin Aksed böylece Huveyd bin Aktam fırsat bularak Kaab'ın evine geldi. O reddetti ve biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le anlaşma yaptık. O her zaman daima kendi sözünde durdu ve bu sözleşmesine bağlı kaldı. Bu nedenle ben ona hainlik yapamam. Ona sanki yemyeşil bir bahçe resmi çizmişti önünde. Ona öyle güven vermişti ki İslamiyet'i kökünden kazıyacaktı. O Medine'den İslamiyet'i tamamen kaldırmadıkça geri gelmeyeceğini söylemişti. Sonuç olarak o söylenenlerle aynı fikirde oldu ve kabul etti. Böylece o Beni Kureyze'nin gücüne güç kattı. Bunun anlamı müşrikler sayıca fazlaydı fakat bundan sonra onların sayıları daha da arttı. Bu Musevilerin hainliğinden dolayıydı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Beni Kureyza'nın bu çok tehlikeli planından haberdar oldu. Ve sonuç olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Zübeyir bin Avvam birkaç kere haber almak için onu görevlendirdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Sa'd bin Abam ve Sa'd bin Ubada'yı resmi olarak gönderdi. Onlar Hazreç ve Avs kabilelerinin liderleriydi. Onlarla birlikte yine etkin olan sahabeleri de yine bir delege olarak Beni Kureyza'ya gönderdi. Ve onlara eğer rahatsız edici bir haber varsa bunları açıkça toplumda duyurmayın dedi. Ve döndüğünüzde bunu gizlice işaret olarak anlatırsınız ki böylece toplumda bir huzursuzluk çıkmasın. Bunlar Beni Kureyze'ye vardıklarında Kaab bin Asad'a geldiler. Bu yaramaz kişi onlarla çok gururlu, kibirli olarak konuştu. Onlar sözleşme ile ilgili olarak konuşmaya başladılar. Kaab bin Asad
Gidin, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le aramda bir sözleşme yok dedi. Böylece delegeler geri döndüler. Sa'd bin Muaz ve Sa'd bin Ubada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldiler ve bu olayı ona anlattılar. Huzur, bazen gençler soru soruyorlar. Niçin Beni Kureyza? Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le sözleşmelerini bozdular. Niçin onlara ceza verilmedi diye sormaktadırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara karşı hiçbir zaman zalimce davranmadı. Hz. Müslim Maud bu konuyla ilgili olarak detaylar vermiştir. İnşallah Allah kısmet ederse bu konudan gelecek hutbemde bahsedeceğim. Hudam-ı Ahmediyet'in içtiması bugün başlamıştır. Hudam bundan en mümkün olduğu kadar faydalanmalıdır. Hava durumuna göre yağmur yağacaktır. Allah-u Teala inşallah onların en iyi şekilde bu programdan istifade etmelerini nasip etsin. Bugünlerde maneviyatınızı yükseltmeye çalışın. Gençler de bunu yapmalıdır. Size dikkatlerinizi dualara ve salavata çekmiştim. Bugünlerde bunlara çok önem verin. Fakat genel olarak da bu dua ve salavatlara tekrar edin ve devam edin. Allah-u Teala herkesi şeytanın saldırılarından muhafaza eylesin. Bazı gayb cenaze namazlarından bahsedeceğim. Bunlardan birincisi Habib-i Rahman Zirvi sahip Rabbah'tan. Geçenlerde vefat etti 73 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah-u Teala'nın lütfu ile Musi idi. O vakf-i zindagi idi. Hudabah sahip Zervi onun babası idi. Ahmediyet onların ailesinde babası vasıtasıyla başladı. Hudabaş Zervi sahip 1928 yılında 2. halife döneminde onun elinden biat etti. Habib-i Rahman Zervi sahip temel eğitimini Pencap Üniversitesi Kütüphane Bilimleri dalında yaptı. 1981 yılında hayatını vakfetti ve onun müracaatı kabul edildi. 1981 yılında kütüphane yardımcısı olarak vazife gördü. Sonra 3-4 yıl Hilafet Kütüphanesi'nden sorumlu oldu. Sonra basım departmanına tayin oldu ve Tahir Foundation'da çalıştı. Son olarak o bir departmanda Naib Nazir Divan idi. Ayrıca Hudam-ı Ahmediyet'te görev yaptı. Ayrıca orada sekreter olarak çalıştı. Ayrıca Ensarıllah'ta da görev yaptı ve yerel lider olarak görev aldı. O Müslim Maud'un Vadidler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın değişik kitaplarından yazıları aldı. Onu da yayınladı. Ayrıca birçok derlemeler üzerinde çalışmakta idi ve onlar basım durumuna geçmiştir. O basım departmanı ve Tahir Enstitüsü'nde görev aldı. Allah-u Teala ona bir oğul ve 2 kız evlat verdi. Hilafete son derece saygılı ve iyi ilişkiler içerisindeydi. O daima sessizdi ve başkalarının işine hiç müdahale etmezdi. Ona verilen her görevi en güzel şekilde yerine getirirdi. O zamanın hakkını yerine getirir, insanlara karşı son derece nazik ve dostça idi. Allah-u Teala onu bağışlasın ve ona rahmet eylesin. Çocuklarına da onun güzel ahlakından ve iyiliklerinden onun yolunda ilerlemelerini nasip eylesin. İkinci cenaze Doktor Raizul Hasan sahip. O da geçenlerde vefat etti ve Allah-u Teala'nın lütfu ile Musi idi. Hasan sahibin oğlu idi.
O hayatını bağışladı ve doktor olarak çalıştı. Genç yaştan itibaren Ahmediye Müslüman cemaatine hizmette bulundu. Nusret Cihan programında 20 yıldan daha fazla görev yaptı. Uganda, Gambiya, Kenya, Pakistan'da değişik yerlerde doktor olarak hizmet verdi. Kenya'da özel olarak bilgisini geliştirdi ve Pakistan'da doktor olarak görev yaptı. Kenya'dayken izin istedi ve Pakistan'a gitti. Sayısız diplomalar ve sertifikalar aldı ve birçok doktora anatomi öğretti ve çok kabiliyetli bir doktordu ve mali olarak yerel Gambiyalı doktorlara mali olarak yardımda bulunurdu. Onun özelliklerinden birisi daima çok dua eden, çok namaz kılan, hatta teheccüd namazlarını hiç kaçırmayan birisiydi. Onu tanıyan insanlar o çok sosyal ve arkadaşça, dostça bir kişidir derlerdi. Hastalarına son derece sevgi gösterir ve onları en güzel şekilde tedavi ederdi. Ve çok çalışkan ve çok arzulu ve Allah-u Teala'ya çok güvenen bir kişiydi. Çok namaz kılar, dua eder ve başkalarına nezakette bulunurdu. Onun özelliği çok mütevazi oluşuydu. Çok iyi karakterli birisi ve diğer vakfi zindegilere saygı gösteren birisiydi. Allah Teala ona mağfiret bağışlasın ve onu affeylesin. Üçüncü cenaze Profesör Abdülcelil Sadık Sahab Rabbah'tan. 80 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla o da Musi'ydi. Rabbah'tan Abdülgani Sahab onun babasıydı. Onun ailesinde Ahmediyet baba tarafından Bengali dedesi Gujarat'tan Ahmediyet onun vasıtasıyla ailesine geldi. Anne tarafından dedesi Dere Gazi Han'dandı. Siyasi bilimlerden master yapmıştı. 1964 yılında üniversiteye öğretmen olarak atanmıştı. 1966'da İngilizce dilinden master yaptı. Ondan sonra Talim-i İslam Koleji'ne tayin edildi. Huzur, ben onun öğrencilerinden biriydim diyor. O çok sessiz bir kişiydi. Öğrettiğinde çok nezaketle öğretirdi. Sevgiyle öğretirdi. Öğrencilerle çok büyük ilişkisi vardı. Öğrencilerine saygı gösterirdi. Emekli olduktan sonra 2003 yılında hayatını vakfetti. Kayıt departmanında sorumluydu ve naib nazırdı. Hıdam-ı Ahmediyet'te değişik kapasitelerde hizmet verdi. Sıhhat departmanı, sağlık ve cismani departmanlarında görev aldı. 1983 yılında Pakistan'da kaza departmanında görevliydi. Orada hakimlik görevini yaptı ve bölgesinin de sadırıydı. Arkasında 2 kızını ve 1 oğlunu bıraktı. Onunla ilgili olarak yazanlar onun çok mütevazi olduğunu söylerler ki bu da doğrudur. O daima sadeliği kabul etmiştir. O her zaman sessizdi ve ne zaman konuşması gerekirse o konuşmadan önce düşünürdü. Karakter olarak çok temiz bir insandı ve başkalarının işine karışmazdı. Fakat bir kişi onun görüşünü isterse onlara en güzel görüşlerini verirdi. Çok çalışkan bir kişiydi. Ne zaman bir zorluk olsa onlara yardım ederdi. O sabırlı ve elinde ne varsa onunla yetinen bir kişiydi. Sessizce ve devamlı olarak bir takım kişilere yardımda bulunurdu. Hilafetle derin bağlantısı var ve devamlı halifeye yazardı. Evdeki ilişkileri de hanımıyla olan ilişkilerinde de son derece mükemmel bir ilişki vardı. Kendi anne babasına da hizmette bulundu ve onların haklarını yerine getirdi. Erkek kardeşlerinden birisi yazıyor ve
O kardeşlerine çok göz kulak olmuş ve onlara yardım etmişti. Bunu yapmayı kendisine bir görev olarak kabul etmişti. Bundan sonraki cenaze Master Münir Ahmet Cank'tan 82 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah Teala'nın lütfuyla o da Musi'ydi. Babası Mia Gulam Ahmet sahip ikinci halife zamanında biat etti. O Ahmedi olarak doğmuştu. O 40 yıl hem Hudam-ı Ahmediyet'te hem de Ensar-ı Ahmediyet'te hizmet verdi. O yerel olarak her iki organizasyonun da lideriydi Cank bölgesinde. O dinine bağlı ve cemaatine hizmet eden ve kendini hiç düşünmeyen bir kişiydi. Cank'ta ilkokul öğretmenliği yapmıştı. Ona binlerce öğrenci saygı göstermektedir. O birçok kişiye hizmet etmekte, yardım etmekteydi. O birçok Ahmedilere ve e, hükümetin ofislerinde çalışan Ahmedilere ihtiyaç olduğunda yardım ederdi. Sadece onlara yardım etmekle kalmayıp onları evlerine çağırır ve onlara yardım ederdi, yol gösterirdi. Onun çevresindeki arkadaşları ve yardım ettiği kişiler son derece geniş bir alana tesadüf etmekteydi. Bütün bunları kendi lehine değil, başkalarına yardım etmek için yapardı. Bazen Ahmedi olmayanlara ve Allahü Teala yolunda hapiste yatanlara bile yardım ederdi. Bu yolla birçok kişiyle ilişkisi vardı. Huzur ben hapiste iken bana ve arkadaşıma da bizlere çok yardım eder ve bizlere çok hizmet ederdi ve bizlere yol gösterirdi. Bu kişisel ilişkilerinden dolayı bize hiç genel olarak verilmeyen kolaylıkları bizlere sağlamıştı. O sadece etkisi olan etkin kişilere değil, fakir olsun veya ihtiyacı olan kişilere de yardım ederdi. Genel olarak konuşunca o hapistekilere çok yardım ederdi. Kadiyan'a son derece sevgisi vardı. Hemen hemen her yıl Kadiyan'ı ziyaret ederdi ve ayrıca görev alırdı. Merkezden temsilciler oraya gidince tamamen onlarla meşgul olurdu. Onun aleyhinde broşür dağıtmasından dolayı mahkeme açılmıştı fakat daha sonra beraat etti. Allah Teala ona mağfiret eylesin ve bütün günahlarını affetsin ve makamını yücelsin. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر